Wuese nen Ter, gadia a doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka Lahadi u sha uhar ken shighe u mzungu ken inyom i ar. Mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliko u Tiv zua sha zwa u Reverend Father Jonathan Iyol. Yô, se kegh ato man se ungwa nen imôngo. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, ne nder nena? Nyian kpaa Aôndo zungwe se mhôônom, se nenge iyange i nyian ne. Nyian ne ka Adua u sha uhar ken shighe u mzungu ken inyom i ar. Man ken shighe u mzungu ne, iyodua i Roman Katoliko na se akaa atar a hange hange i gbe pe se er yô. Shighe ne, shighe u gbe pe se er msen, tsembelee shighe u se ôr kwaghyan, shighe u se na nan yô. Nahan i nyian ne, se hii zende u mzungu ne man se nyôr sha shighe u nyian ne, ka se ume se lu zan hemen u eren akaa atar a gbe pe se er ne. Se mba se lu eren akaa ne yô, se za nen hemen u eren a, se za hemen u eren msen, se za nen hemen u ôron kwaghyan, se za hemen u nan nan. Se mba se lu a hii ga kpaa, shighe ngu a kar ga, ka akaa a na ve se lu ikyua ikyua Aôndo, ka a na se lu ken ishigh ki Aôndo wang a côvov iyol je ne. Iyange i nyian ne, ka kwagh u se hii u se zua mi ken takerada u Genese ne, u wase kwagh u Aôndo yan er a Abraham yô. Kaa a vese Aôndo yan kaa a Abraham er a undu ijiir na, a undu ityô na, a undu hanma kwagh, nahan a yem hen pe una tese un la. Abraham yange pine Aôndo kwagh shin gba ahon a Aôndo ga. Yange er Aôndo yan ôr a na la. Pe yan Abraham lu zan cii kpa yan fa ga, kpa na jighjigh Aôndo. Nahan Aôndo yan tese un pe una za la, ne Abraham yan za, za nyôr her. Kaa a vese akaa a Abraham yan undu la cii, Aôndo yan hide na un, na un iveren, na un hingir. Abraham lu yôô yôô. Ka mdoom ma kuran atindi a Aôndo je la, ka mdoom ma dondon Aôndo je la. Taver. Ashighe agen ken taver kpaa lu se wa ishima. Ya, mlu ken hemen la, hemba nyion u ma hegen maa. Nenge, i kaa Abraham er undu hanma kwagh nahan taver. Ka se ume hegen Aôndo ôr a vese er se undu ijiir yase, se undu hanma kwagh, se undu ityô yase, se yem pe una kaa er se za la. Ka se ume. Ka nan undu tsa u nana? Ka nan undu rumun u undun ya u nana? Kpa shighe u zungwen ne, anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, Aôndo soo ye, se lu ikyua ikyua na. Shighe ne ka shighe u ka se eren msen zumber hen Aôndo, se zamber un er un a zungwe se mhôônom, a de se akaa a bua se a doo a ishigh na ga. Shi ka shighe u ngem ishima. Nahan er Abraham yan undu ijiir na, undu ityô na, man dondo sha mkaanem ma Aôndo, yem pe Aôndo ya ôr er za la, se kpaa anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, nyi ityô kwagh i lu yangen se gbev, mbu civir Aôndo sha er i doo pe se civir la, gba se undu kwagh la jime. Aluer or nan ngu nan we gbev shin ior mba nan we gbev, a u civir Aôndo a i doo pe u civir la yô, undu ior mbala. Aluer ijiir i ngu zan, u lu zan her man ijiir la ka ijiir i dedoo ga, ka ijiir i yangen we u lun ikyua ikyua Aôndo, u eren ishima i Aôndo la yô, de zan ijiir la ga. Nahan ken shighe u zungwen ne, gba pe se nyar kwaghbo. A lu ne doo ga la, se ver a ken ijime, se undu a ken ijime. Aluer u ngu or u hanma shighe u lu a ihom a ior ken ishima, ya, undu kwagh u ihom la ken ishima, undu akaa la kera. Kwagh a nan se gbe mu nôngo hen ucivir Aôndo cii, kpa se undu a ken ijime. Kwagh u Aôndo a ve a ci wase ken hemen la, a vese, shi ka kwagh u dedoo. Se nenge nen ikyav hen Abraham. Ashighe agen se mbagenev ka se lu ijiir, shi se za hen ijiir, ijiir i doo ga. Kpa sha ci u se mba zan ijiir ne anyom mnger, se za ijiir ne anyom mnger, shi se fa ijiir ne shighe vese. U gban den ne ken taver. Se mbagenev se mba a ior mbagenev mba lu mbaaboki asev, se hura ior se, a lu wasen se u vesen ken jijingi ga, a lu mturen se u hiden a vese ijime sha u civir Aôndo i doo pe se civir a ga. Kpa mlu u se lu a ve anyom mnger shin shighe ne vese ne ken taver. Kpa nenge Abraham. Abraham yange lu vea ior na, shi lu i tar na. Ka u se anyom 50 gbe kar 5. Kpa er Aôndo kaa na er a undu, a undu ijiir na, a undu ityô na, a undu tar na, a yem mpo ne tese, Abraham yange undu ye. So, m soo mer se hen nen kwagh a uma u Abraham. Kwagh u Aôndo a ve a ci wase ken hemen, ka kwagh u lumen a mi ga. Se kpen nen ahôm a shin ikev we, kwagh u vesen a kaa se ken hemen. Ka nahan man Yesu yange lu vea mbahenen nav yô, yange nenge, mvôr yange lu ker a ve. Yange nenge, ve mbagenev asema yange lu taver ve ga. Akaa agen lu nôngon u turen ve, hiden ve ijime. Man shi a kuma pe una undu tar ne yô. So, taver ve ishima, i ve ver ishima a mlu u ken hemen la, ve ishima a kwagh u Aôndo a ve a ci ve la. Ka nahan man yange yila mbahenen nav, mba utar mban yem a ve awo. Yakobu man Yohane man Peteru. Yange yem a ve, a kaa a vese, iengem i awo, akondo a Yesu yange gema, ijiir la yange gema. Nahan Yesu yange tesen ve er mlu u ken hemen, mlu u pe gbenda u ve tôô ve doon ne, ka gbenda u dedoo. Yange ve soo kera hiden ga, sha ci u mlu u yan, iengem i ya lu awo la, ya iwua. Kpa anmgbianev, ya lu ka mafo. Mlu ken hemen tartor. Ijiir i dedoo ka vese sha la, mliam mba ga, gongo ga, ayôôso nga ga. Ka ijiir i dedoo, ka ijiir i Aôndo a ve a ci wase je la. Kpa anmgbianev, se gba zan ga, saa se nôngo, ka nahan man shighe ne iyol due Roman Catholic i ver shighe ne a ci u se, se nôngo. U taver ve asema, se nôngo. Akaa a lu yangen se gber la, se time haa, se nenge haa, nan se haa kera. I se u zan hemen ne mzungu nahan, anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, se nenge nen a uma ase. Se sôr nen uma ase. Se nenge nen akaa a lu nan se gber, a lu turen se, hiden a vese ijime, Se kera fatyô u civir Aôndo ha ityough ki se civir ga la. Sha er ha iyange i masejime yô, dyako i Aôndo a ver a ci wase la, se cii una na se yô. Zan tartor, anmgbianev, anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, a gar vese ga. Aluer se ôr Mateu 25 la, Yesu ôr a vese gbanger gbanger kwagh u se er ve se zua a uma u tsôron yô. Na pine ve, m lu ijen, m nam kwaghyan a, m lu kôron, m nam mngerem, m lu ken gaadi, u sôr mo. Nahan ve mbashonov mba ve er akaa ne ne, ve pine Yesu, yan u lu hana ve se er akaa ne? Yesu kaa ve, i wuhe ve mbashonov mba gban ijime, mba ne ka mo je u eren mo la. Nahan ve mbashonov mba yan ve er ga la, ve pine Yesu, yan u lu hana? M nenge we ga. Nahan u kaa ve, i u eren mba gban ijime mban ka mo je u eren mo ga la. Nahan ken môron ior, ma ha iyange i masejime, mbaadua mba se zan, mban ne ne. Mgen ka u zan Redeem, mbagen ve zan i lu AIC, mbagen ha iyange i masejime, kwagh u adua la ngu ga. A ôr a ve, we u ngu fada shin u zan adua u tese, shin u zan adua. Ka ha ieren yese, adua mba se zan mban, ve doo ku wasen se. U civir Aôndo sha er doo pe se civir la. Kpa se mbagen, se mba zan adua, man ka se tôô shighe, se vihi shighe sha u lamen a mbaadua mbagen. Ka mbaadua mban ka kwagh ve eren je ne, kwagh ma, ka kwagh shighe u vihin anmgbianev yô, akaa a pe se er la, se mba kera eren ga. De se wa nen ikyo a uma ase, shighe kura yemen. Aôndo na se ian igen. Anmgbianev mbagen kpishi fatyô u zuan a mbia ian i zua mi i shighe ne sha u sôron u uma ase man ga. Aôndo na se injô, a na se ian. A shighe u zumen ne, se sôr uma ase. Alaghga se mbagen, ka ian i masejime je ne. Mzungu u inyom ne ne, u 2023 ne. Alaghga se mbagen, a lu ian i masejime je ne. Mo m fa ga, u kpa u fa ga, ka Aôndo tse a fa ye. Nahan se er nen mzungu u inyom ne ne. Se bere i lu inja i ka mzungu u hiihii shin u ma ityô nahan. Umbur nen akaa a pe se er la, msen u eren, nan ku nan, man kwaghyan u ôron. Aôndo Ter ne lumun yô, a zungwe se mhôônom, man koso mkaanem ma ken asema ase cii, ken iti i Yesu Kristu u Paven wase. Amen. Anmgbianev av, se sugh Fada Jonathan Yôô sha Loho u Dedoo u a ne se nyian ne. Aôndo una lumun yô, a kure uma ase, man a na se ishima taver, er se kpaa se yem man se pase mkaanem ma hen ken igbar hen atô u anmgbianev mba Kristu yô. Se wa ishima doon sha u ôron kwaghyan man zan hemen a mpase u Loho u Dedoo ne. Ne ungwa vese Lahadi u sha, yô, Lahadi a doo.